Dulu ah. Jadi nggak nih jalan? Halo? Jadi nggak kita jalan? Oh, saya ini bawa motor atau bawa mobil ke situnya? Oh, nggak bisa masuk mobil? Oh, kalau gitu saya bawa motor aja ya. Oke, nanti kalau sudah dekat nanti saya telepon kamu ya. Wah, domen nih. Beneran nih gak ada pulangnya dia nih. Men, bangun. Tidur banget. Gimana mau dapat rezeki? Iya. Oh, dari mana sih ngomong-ngomong? Sanjay, aduh gimana gue udah beres bener tuh. Beres apanya sih, men? Udah rapi bener ini. Mau kemana nih? Men, gue kenalan cewek di medsos. Cuman hari ini gue mau ketemuan nih sama dia. Lu tau sendiri kan kalau gue kenalan sama cewek, ngakunya orang terlanjur kaya gue. Gue bilang sama dia, men, jalannya pakai mobil apa pakai motor? Tapi men, kata dia suruh pakai motor aja. Karena ke rumah dia jalannya sempit. Lu bisa tolongin gue nggak, men? Mobil lu ngajak gue kagak gablek. Ada motor atu-atunya, pajaknya mati. Tolongin apaan ini Bang Julai? Lu bisa nggak cariin gua motor gede? Ntar gua sewa. Paling gocap sewanya, men. Busra. Emang hari gini nyewa motor gocap motor apaan Bang Julai? Emang berapa duit, men? Pego Bang, gua cariin yang cakep. Pokoknya stop dah pokoknya. Yang pego mah gua cariin dah, gua bela-belain. Mahal amat sih, men. Bujuk buset, itu udah murah bener Bang Culai. Udah pasaran itu 150. Kalau gocap mah sepeda ontel. Ya udah, men, pego-pego dah. Tapi motor gedenya yang bagus ya. Mari duitnya, Bang Culai. Duitnya. Ada, men, tenang gua udah siapin. Nah, cakep. Aduh, udah lama nih kami pegang. Ini buset. Cepet, pego. Lah ini gocap lagi kemana? Ini buat makan bakso ntar sama dia. Coba lu yang enak, gua yang musrang. Ya udah nih. Begitu dong. Berarti kan enak, sama-sama enak nih. Ya, gitu enak, kita enak. Nah, pokoknya mantap dah. Pokoknya gua bawain yang gede tuh motornya. Tapi yang bener loh. Bener, serius kita mah, tenang pas, aja. Pas. Nah, pokoknya santai sama gua mah, gua dapetin di mana kek motor mah. Oke Bang Julai tunggu sini. Kita mau ambil motornya. Jangan lama-lama lu, men. Iya. Gua janjian sekarang nih soalnya nih. Ini bego. Punya motor. Dia enak, gua dapat apaan ini? Kalau begini mau minjem motor temen gua aja, gua dapet enak. Dia enak, gua juga enak. Masih domen lama banget ya. Deh. Ngambil motor udah berjam-jam gua tungguin, harapan gua diteleponin mulu lagi. Ngapain lu, Le? Orang ya? Ngapain? Nungguin si Domen saya nih. Nyari sewaan motor lama banget tadi saya tungguin. Emang lu mau kemana? Biasa, janjian sama cewek. Emang ada, Leng, cewek yang mau sama lu? Buset, Bang Roy Romana nyepelein orang terlanjur kaya, Kak. Dapat dari mana lu cewek, Leng? Itu Bang Roy yang dari Pak Cebuk. Pak Cebuk orang mana? Itu yang di sosial media. Itu mah Facebook, Lai. Apa tadi lu bilang? Iya, Facebook, Bang Roy. Lah, ngapa segala pakai nyewa motor? Emang gablok duit lu? Itu dia, Bang Roy. Saya kan ngakunya kan emang orang kaya. Bagus baik, saya suruh bawa motor sama dia. Coba kalau suruh bawa mobil. Sewanya kan gedean. Lah kagak bisa madang besok saya. Mana Bang Culai? Mana dia nih Bang Culai? Hai, agulan lu masih dipakai baik. Saya kan pengen senang, Bang Roy, kayak orang-orang. Emang Bang Roy kagak seneng apa kalau saya dapet cewek? Weh, Bang Culai. Nih motornya nih. Tuh. Top. Nah, ini baru mantep, men. Bersep. Mantep nih motor-motor gede nih. Aduh. Lu turun lu. Gua udah lagi ditungguin masalah ini. Kagak sabaran banget tentang jemput bidadari. Lu tahu gua baik kan? Iya. Gua tahu Bang, udah kebaca. Iya. Sama kita mah. Buset. Tapi jalan dulu ya. Ya, awas hati-hati. Ya, sabaran bener tuh orang. Ah, yang penting udah dapet duit lah. Motor siapa itu, men? Itu motor teman, Bang. Boleh minjem kita. Ah, gua denger mah lu disuruh nyewa bukan? Iya, Bang. Emang disuruh Bang Culai suruh nyewa kita. Terus? Ya kita kalau mau nyewa 150.000 mah kita kebagian apa? Saya minjem aja sama temen. Saya bilang sama temen buat nganterin orang sakit. Bisa aja lu, men. Sekarang duitnya mana? Ya tenang aja pokoknya buat ngopi-ngopi mah ada, buat Bang Baroy mah. Ya udah, oke dah. Tenang aja pokoknya. Oke, Sip, sip, pokoknya dah. Ayo kita ke warung yuk. Siap. Ini apa ketinggalan ya? Iya. Iya malah ketinggalan. Kopinya gua, men. Iya, tenang aja pokoknya beres. Men, pokoknya sebatang ya, men ya. Ya tenang besok. Action. Men, gua denger mah lu ya. Action. Saya bilang aja sama temen. Itu ada ajannya lagi. Iya. Saya bilang aja. Aja. Saya bilang aja. Action. Saya bilang aja sama temen Bang. Buat nyewain apa? Stop dulu lagi. Action. Men, gua kenalan cewek nih di medsos. Gua suruh janjian nih. Aduh. Action. Men. Halo. Bang Culai tunggu sini ya. Cari. Kita mau ambil motor.